La pute elle était si, celle que ta télé diabolise, promet un avenir indécis entre le cimetière et la police. Il traînait dans la rue comme chaque soir, se dirigeait vers le banc sur lequel il avait l'habitude de s'asseoir. Sur le chemin il se prépare son petit joint qui lui permettra d'oublier qu'aux yeux des autres il n'est rien. Rien mis à part un banlieusard qui pleure de l'alcool chaque soir, conscient que sa vie ne sera jamais mieux que ça. Il a les yeux humides mais ne pleure pas, éduqué par la rue, il a appris que chaque sentiment est une faiblesse, que la haine répare et que l'amour blesse. C'est le cœur rempli de peine qu'il arrive à ce fameux banc, le regard dans le vague, loin de se douter de ce qui l'attend. Une fille en pleurs, mascara coulant, s'y était assise, le regard apeuré par un monde qu'elle vient de découvrir violent. Elle revenait d'une soirée beaucoup trop arrosée, un pote d'elle beaucoup trop dosé avait essayé de la violer. Elle complètement affolée a bien essayé de se débattre mais n'a rien pu faire. Ses petits muscles ne peuvent rien contre Lucide faire. C'est le cœur souillé qu'elle se tape de cette prison. Ses potes l'ont laissé seule, cruelle vision. Elle est arrivée sur ce banc, du dégoût plein le cœur, ne cessant de se repasser toutes ces images d'horreur. Le garçon vient s'asseoir à côté d'elle timidement, le cœur déçu, assis sur le même banc. Le destin a réuni deux histoires gâchées, pas les mêmes problèmes, mais le même regard écorché. Bien assis, il allume son joint roulé plus tôt, propose une tape à la fille, se noyant dans ses sanglots. Elle hésite quelques instants, puis se jette dessus, pensant que la drogue viendra réparer ses blessures. Ils se rapprochent, commencent à discuter ensemble, le temps se rafraîchit. La fille en tremble, le garçon le remarque et lui propose son manteau. Il sait qu'il aura froid, mais à côté d'elle, son cœur restera bien chaud. Elle accepte et lâche un sourire de cœur blessé, fermé, commence à sourire. La fin de soirée qui avait commencé par des pleurs chavire, deux âmes en souffrance se mettent à rire. Ils se regardent dans les yeux, un silence s'installe, sans blabla, superflu en un regard. Ils expliquent pourquoi leurs cœurs vont si mal. Chacun dans le regard de l'autre voit son histoire. C'est comme ça que commence la belle et le banlieusard. Quand deux âmes qui s'égarent se rencontrent, quand deux histoires lugubres assistent à la naissance d'un nouveau conte, quand l'amour l'emporte sur des blessures trop profondes. Boa, DJ Puccini à la prod, la belle et le banlieusard, c'est ça.